Tapi Keflavík, svona frekar fámennar þessu leik. Hvað hérna, hvað að gerast? Bara meiðsli. Bara meiðsli? Já, meiðsli og svona, ég vil þetta annað sem að sem að verðist hafa meiri forgang. Já, en svona í þessum leik, var kannski áttu ykkur enga björg? Já, það bara grúttum mín. Já. Það ekki að segja það meir. Nei, nei. Það verið hérna, þetta þriði tapleikurinn ykkur röð. Það er hérna, eru samt svona ennþá kannski í þessum pakka svona að reyna að ná fjórðarsettinu? Sérðu stjörnuna rísa? Eða svo var komast? Já, sko, bara hættur að það, við gefumst aldrei upp. En það er ótrúlega margt sem við höfum að laga ennþá sem að bara ég ekki alveg átt að ná, sko. Það er svona, já, það er ímyndlegt sem að hérna gera það verk og við náum eitthvað farið við ákveðna hluti. Þannig að hérna, við erum bara að sjá til. Missið þið Chelsea núna, hvað var það, bara núna í, veist, helgina eða? Nei, hún hérna brákaði, veist, bein í hérna hendinni á móti Val. Spilaði þetta nokkra leiki, sko, þegar það var sem sagt, það var ekki rétt greining upphaflega. Nei. En bara talaði að vera einhverja bólgur og eitthvað svona smávægilegt sem hún myndi jafna sig, en svo kemur í ljós að það er brákur. Hvað er það þá? Einn og hálfa mánuður, tveir? Já, eitthvað svoleiðis. Grindavík heima næst? Já. Ætlið að snappa þetta losing streak hjá okkur? Já, auðvitað stefnum við á það. Segir sig alveg sjálft. Við þurfum að spila svona umþabil þrisu sinni betur heldur en við gerum í dag. Já. Ég gerði mig grein þegar þú varst bara að klára eitt leik hérna. En hérna, erum við búin að fá eitthvað að leikmunum til baka það? Ég vona það. Það gæti, hérna, vissi það mjög líklegt, já.